Tá daine chur na daine is deasta tithe altranais seo, agus níl sé ísle tá si bra bhfuil de ruí anna dá haon agus ruí eile hart an seo le de míls an bhfuil sin a chuir le mar tagan daine chun heagna daine is seo dean sé duine dóibh a nó agus dean so ní caiith sé gáisteach san tithe altranais, but fáin siad altranais ó daine hagan hocu. The hardhead sé sin dú le galú meor nó mar sin barlamsa le chuiste agus cai tú smuoine ar an teile agus na daine eile a bheith orthú arca de dhé. Ní dóirlam gur éibe mas rud é go bhfuil a ghearragad agus go bhfuil siad ar an Ollscoil ach man bhfuil a ghearragad agus man bhfuil siad a géirí gá seach ní dóirlam gur cheart nó chur ach ag an am chéarna níl an nachdart man bhfuil tú an éire thuirsta géine agus man bhfuil sé ar de commas éire thuirta. Siadam gur smuoine é an takeíocht tá tiltte agin Eile ach man bhfuil leis an daine éiste gheall ní hílam go gaidh sé gheall sílam amatá sé dábalta ghearfar déanaí ar leatain go bhfuil sé dábalta fan sa bhla. In ammaní tá codú de dtithe ag na teile ach ar an lámh eile nó seans go mé gur bhhail leis na daine éiste a fan le na Eile agus breathan sé ar an casna ag an deir le tá tithe altranais an agus tá sé an na chodú le na puebla.